Ԥақәашь Очамчыра араион аҿы иҟоу ақыҭа дуқәа иреиуоуп. Араҟа инхоит 1200-ҩык иреиҳаны ауааԥсыра. Анхацәа изныкымкәа Аԥсны Ахадара рахь аҳәара ҟарҵахьан ақыҭамҩа аиҭашьақәыргылараҿы ацхыраара рырҭарц азы. Иазгәаҭатәуп 11 километр еиҳа нзоу Аҟәа амҩаҿы аремонттә усурақәа мҩаԥырымгеижьҭеи 30 шықәса ишреиҳау. Уи аҭагылазаашьа акыр ицәгьан, ақәаура анажрақәа ҩарӡуа иҭәуан, џьара-џьара шьапыла акәым, автомашьынала анысра уадаҩын. Ҳазҭоу ашықәс сентиабр мзазы араҟа акапиталтә ремонттә усурақәа хацыркын. Аибашьра ҟалаанӡагьы амҩа цәгьан, аибашьра нахыс зынӡа ицәгьахеит, ауаҩы сааҭки бжаки абри 11 километр ауаҩы дызнеиӡомызт. Иахьа ҭоуп ҳәа раҳәоит Аԥсны аԥхгара, иахьа абри ацхыраара ҟазҵаз. Амҩа раԥхьа идрыцқьеит, ҷыдалатәи атехника ықәҵаны еиҟарартәит, анаҩс ажрақәа ҭрыцқьааны абӷанҷ ықәрыԥсеит. Арҭ аусурақәа рышьҭахь ауп акаҭран ақәҵара ианалагаз. Аргылаҩцәа рус амш цәгьақәа шаԥырхагазгьы, аусурақәа рхыркәшаразы иарбаз аамҭа рыҽҭарыгӡеит. Сара ԥсуак иаҳасабала, нхаҩык иаҳасабала абас сҳәоит, абри амҩа ҳа ҳазыԥшужьҭеи 30, 35 шықәса ҵуеит. Аибашьра ааилгеижьҭеи, особенно Ԥақәашь ақыҭа, аӡәгьы абри иҟаимҵацызт. Идуӡӡаны иҭабуп ҳәа расҳәоит, ҳапрезидент аԥхьа днаргылан, Очамчыра аиҳабыра иҳацхрааз зегьы, нхаҩык иаҳасабала, Амиран Ауԥ ила абри амҩа ахьҳауз, иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәоит ҳаиҳабыра. Ԥақәашь ақыҭа анхацәа ирҳәоит, акыр шықәса изыргәаҟуаз амҩа роуеит ҳәа ишақәымгәыӷуаз, иҭабуп ҳәа рарҳәоит рҭагылазаашьа агәцарак раҭаны уи аиӷьтәра иацхрааз. Аҭбаара 4 метрки бжаки ыҟоуп. Агьырахьы, аԥхьа ара, абнақәа еималахьан, бульдозерқәа ақәҵан ирыцқьан, егьины, нас, аҵа бзианы иҟаумҵар, основание захьӡу иҽеимзар, асфальт анҵра иоуӡом. Уи аҵа бзианы иҟаҳҵеит, аԥхьа ахаҳә ықәҳажьит, нас ахыхь иҟәаҟәоу ахаҳә ықәҵаны, акатокқәа ақәҵаны абас иҟаҳҵеит. Иахьа инаркны Ԥақәашь ақыҭа анхацәа реиԥш ари амҩа ианысуа ауааԥсыра зегьы алшара рымоуп рбагақәа рыла Европатәи ашәага-загақәа ирықәшәо амҩа анысра. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.